Çekeyim mi? Tamam da Hüseyin yeter. Neredeydin? Ne? Neredeydin? Adam. Ne yapaydın Ahmet'te? Odunları taşıma ne zaman geliyorsun sen? Bir dakika akıl ara geldim lan. Niye? Bana küçük yap. Niye? Ne öyle? Babanı da sevmezdim. Ne oldu? Ne oldu? Hanıydı? Ne? Ne yandı? Oğlum müşkil arasında sana. Niye? Ne oldu? Adama söz veriyorsun getirmiyorsun. Neye getirmiyor? Bana gitmeden ne dedin? Ne dedim? Ne dedin? Ne dedim be? Gelecektim hava yağdı gelmedim be. Demedim ki gelmekte bir paket üzümlerini getireceğim. Gelmedim ki. O gün hepsi çıktı. Korkma sen korkma. Ne Hep taşıdım bu tarafa. Ya alttakileri taşımayayım. He. Alttakileri. He. Alttakileri taşımamışsın. Taşımışım. O sütler alttaki. He. Ne zaman taşıdın? Ne Dur. bileyim? Dur. Usta Karamış'ta vardı. Öyle. Karamış'tan hep taşıdım. Ne biliyorsun? Orada hani gitti. Nereye taşıdın Karamış'ta? Bir vakit çıkardım. Eve mi taşıdın? He. İyi taşımışsın. Taşımamışsan yarın gel ama. Tamam. 5 milyon alay. Kaç? Gülme paşa gülme. Bir şey dişlerdi. Bezmedin mi resim çek bak. Ben yeterdi. Annen bir şey dedim sana. Yok. Ne oldu? Oğlum öyle bir yalancı bir şeysiz ki. Para verdi de sen anladın onu. İpulüsü de yoğurt yemeye layıksız. 20 milyon para verdi. 15 almıştık 20 milyon para verdi sana. Öyle mi? Demedim bir pakette sigara getirecek. Kim? Öyle bir kabak gibi kütük değil bak. Omuzun. Orada yaz. Süleyman yaz. Süleyman. Aha. Ağır yaz sen orada. Süleyman'ın deli doğdun. Ha bunu nasıl yapıyorsun? Kırıldıymış. Ha bu kardeşin sigara vardır ha. İçeriye başladı. Seçeyi yap. Hı. Ne var? Seçeyi yap şimdi. Ormanların kralı. Oğlum dayındayız. Evet çay getirsene Ernest Bey. Ya hadi evine getir çayı ne eder? Bir şey diyeceğim. Ne var ne yok? Odunu gördün mü? Ya neyle gelecek dersen getirin burada kenara. He. Diyecek ki onu da yalan değilsin. Oğlum Ben bir şey dedim sana. ben ettiğim şey temiz ederim. Aferin Hüseyin. Ben bir şey dedim işte bana. Bir de çöpünü kazıtıyor. Benim Vereyim mi? tabi adamımdı benim. Sigara vereyim sana. Evet. Ne diyecek yok. Var var. İbrahim. Hangisi İbrahim? Süleyman. Nerede Süleyman Sultan? Anne. İyi Hüseyin iyi. Ne diyorsun çocuğun ne var ne yok? Adamın 60 milyon yeni aldık. Şimdi Mustafa'da. hangisi? 10 tane kübü ağzıyla. Sen mi yapıyorsun kibileri? Yok. 10 tane kibi ağzım var dedik. Mustafa Paşa kibi ölemedi anladın mı? Ben peşi soktu cebime parayı. Ya bunlar çakracıdır ya. Parasının onlar. Çakracıdır onlar. Boş versin. Hurli. Hurlay. Bıraklar mastı yani. Bir çay zaman gelse de bir çay alsam. Ben bugün 10 ton verdim ha. Ne var? Çay. Kim abi? Alümin. Bugün çay mı topladın? He. Ha? Bugün çay neredeydi? Gel de bak. Nereye bakayım? Bir de alüminyum kapısı. He. Araba yükleydi bugün dün. Yani bugün topladın ha? He. Yalancı. Tamam yana çıkalım. Hüseyin doğrudur. Hüseyin yalan. Doğru diyor değil mi? Derede kaç kişiyi bıçakladıysan biliyor musun?